toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tapuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai 1 lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro 9-na Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara tafaul. Kui pabbicara Ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, ya nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anrewe de'na nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba' namo iyako napisai de'na nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba' de'na namasawe ko de'na mega waena. Iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba' tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau de'ni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werra, iyanaro werra. Tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa de' sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De' je nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asie mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wai nanreni 10, te tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De' nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asie ko isuroi mappanre, maddareke. Pa naseng wae maega tu modala'na, sehingga isuroi mappeca, cedde modala'na. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de' namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta, appalanna padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Itu na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena ti ampai baki tangnga ka manre, angsenna paccala. Acara makkega rupanna, makkeda Nabitta ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Nah, pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkada, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, ka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang na ka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkada tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkada beppe, makkada pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo, pu idi purapi manre, nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo, nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi, itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya tu pabburana sitongenna, ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iya miko sebelum manre, to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo, pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de na pitu timpu. Iya na pitu timpu masessai. Ah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi, ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ka paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo abbere masalawa, bere sallangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale basa Ara'na, assalawani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakeng iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre. mimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minung. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun-temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minung, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda ibarat bahkan. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, Kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah, nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis, anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalami ro to. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua. Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Wah, manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya, Ros. Sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia ro mappasiterru-terru. Nah, iyaro ko to minung. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbureng. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ka 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ka 41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan al-ma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka, atau loki amani, dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu, makkoe de ga. De, ko curuki, baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki, baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi, aja na to moli parruqyah. Pak, mega je mita parruqyah makkokkoe na nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, ya, kenro maneng mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke Pak ruqyah maderri tongka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi makkeda ko ambo na padiri ka iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molika baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinunga sesana mupitikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya banna bacangngi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrungngi ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mullei. Ya begitu, ciddina, ciddina jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan naganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumaddeppe ka lo poda, makkeda de ko kutu. Ni kalaga itu jing kero jumunri lete-lete koro-koro. Kappa na mati ini itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa na tattai bawa tau de na poda, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta riolo suro mani made na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga soda bani kada de ko kutu meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabangi ko baca ka kamu ko tiase ade memang ko rojo munri lette. Baja pita tabang, aling kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda wa reddaseng seta-setangi bolana, bali bolana na kasaka memang iyo na yanu lalo, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. Degaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana degaga. Jadi, ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangi igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-care we tu sessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Apa ipalla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu pada nggak makkeda de metto je ga kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Tu masselfie to pa tu ko melabu matanna esso, padahal ya ko melabu matanna esso, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle e matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz e, de ga melo ka melli otong na de gaga di. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tuli sidapi itu. Itu baca. wal laili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro na tano to, tapi ko ya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Iya, ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 onro kereke, cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, napa makkeda, "Podangi Puammu Musa, lawundangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng." Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele, nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa. Ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengkaro atakku mollika manre, makkedana tau de naberes iyaro Puang. Manengka nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, de Musa, podangi, meloka hadere." De Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naunda Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. De nialeng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depa nepi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? Ide nialeng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe." Ide nialeng nanre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pe ga Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tenapa tappari kate, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care pale na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa." Iya ko mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre. Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki aja na je niakki buara VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro na pada-pada menemui tamutta. Iya. Pada-pada menemui de napada ko pajabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala. Mi wajar ya ko mappabbotting aja na VIP. Tapappanjijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siassikolang. Mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkadi podani kada teruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya mario i maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko mangacaraki si rupa bawang nonro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu to kasi-asi tu na iyatu to. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siero. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, mabbulawang maneng. Wih. Pada toko ulawangnge berjalan. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulawang moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak make ka tau makkokko pak taliwa-liwa. Napita ta malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Itu. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Gitu. Ya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nai di mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere gero nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Makkeda ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu bo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dakka Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, nasa lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna iya. Nasa melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, nasa nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi dakku itu, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Modang, bangun 9 miliar. Rogiki. Seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim tau kasi-asi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lo, nasa de'ga duita ko de' tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 1 miliar, de' mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de', tambah bani massempajang. Iya, upoko to kasi-asi bantu, kecuali memang de'pa gaga masigi. Tae, de' namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, makkeda okko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokko, mabela lokko. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de' to nawedding anu nasaba tama meti hadese. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Tana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. De'na lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccore wa bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppe'na tae ko mega masigi, de', madodong. Pak, de' mi nulle mabbere jama, elo mabbela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de' namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. De' namaballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de' nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 1 miliar dina, naojammi dina, katona masigina. Makanya ga masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de' nanulle mabbaine, Pak, de' gaduina, pabbaine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de' na, pabbaine. Magai? Wih, laipasiruntu bawang tai ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddesa itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja tu, Pak, matanre pala. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nia murusukekko. Kada, ba, urusumui, iya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makai ko kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, ko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap ko kaliwa solina. Ya, tu ko tama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de' topa. Kemudian, anak de' topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de' tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De', tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak. Tulian kajili-jili, tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aja, eppa. Lima, enam, tujuh. Engka to nabagemi, aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkakini istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu e ko idi mega dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu e toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka e, okki posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah. Tapi de namarigaga. Apa engka memang to haddese'na, makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada aju nirianging. Pada aju nirianging, maka je ko engka aju nairianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangngi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda kajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka iya metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mitu paddandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nalai nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, ha, pacende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu sibawa tau napoji ciddi menre-menre aja, na ciddi matili-tili bami, tili napessa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, kita coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na mali mulai. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakang ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de nisseng alena katulu-tulu ko de naoto. Sega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu kan missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matada tau papau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru, onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu. yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di padi sangat tette nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Nappai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are siatu. Nappai risseng. Pakko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin reka siatu. Nisseng ya mana na isseng baru modelnya nami risseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga kemina makessing, makke Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi dia silalona madde yona kasi makkutana, amala aga kemina makessing ya Rasulullah, makke Nabi ta, pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta kada na paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amal aga kaminang makessing, makke Nabitta bersedekahlah. Pak nisseng Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah kerejjing jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi paccecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan iteppu 5 sebbu tappalala matanna naseng. We, 10 sebbu wa berena. Teppa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sebbu na massumbang, de na 10 sebbu. Tau kan dia tu aja. Jadi, dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to mototta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro ri makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Kan nagattung mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerring didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna, koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappai napujja ade na peseddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yoko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de na menanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nya paggurungeng iyaro. Itu, Pak, aja na, Pak, iya ko pangeruntu makkeda guru teppo. Nanawa iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tau. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pakai yang begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang Ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pakai ya, tapi aja na tagguru ero. De to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai 1 lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mereppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro 9-na Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappecak te to? Iya, mappecak pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara itapaul. Kui pabbicara Ogi makkeda sennuangeng. Iya sengnge tapaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennungeng. Yako makkedaki tu massennu-sennungeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul." Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennungengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennungeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengnge iyaro bulu bellangnge makkeda okkoro taggeso, de nokkoro. Ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre bedena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo yako napisai dena nagenna, isuro pasipulungngi iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na warra pulu bolotta, 3 kilo, ya banna ro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam, okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werre, iyanaro werre, tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asi mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werre ta sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanre ni 10 te tu dena nulle purai. Iya nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Kamakkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pak nasa we maega tu modala'na, sehingga isuroi mappeca cedde modala'na. Makkiro keutamaanna mia. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, akkibuki acara, massikkiri'ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta, appalanna padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kiama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantrenta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De'to namega, namo napenting engka, iya pekko de nanre ana'na gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalasa ko tilaleng. Ena tiampai baki tangngaka manre, asenna paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bitte ko limang rupani anrewe sigaru tu, engka nalasa ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan. Makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre, ya. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iyako meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iyako sange sepertiga ise'na wattangnge tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iyako timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iyako engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna tomatoatta riolo, imunri nataro buah. Iyako manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo, pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iyako manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jang purata manre nappaki minung, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna teko deni nakedda inanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iya miko sebelum manre, to minung jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minung jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, iyampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda tomatoatta riolo, pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, iya, makkiro. Tapi iyako ukurang paggalung manre, de napitu timpu. De napitu timpu, masessai. Ah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu, iya tu anrewe ka barakka nibutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matotta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dallelena. Jolo-jolo e, ko makkeda degaga dallelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi ko dena salawa tauwe. Naiya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mo salawa. Okkoni napaha tau matoa riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo bere massalawa, bere salangi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawat bani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuanganna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ete kan aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda ibarat makan. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemma, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi, napannui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis ani, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalakmu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapalak di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua. Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tenai rumah pasti terru-terru. Nah, iyaro ko to minung. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbureng. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan al-ma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka, taloki amani, dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak, mega je mita parruqyah makkokkoe na nissamana setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nissamana setangnge, nasa sisabbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nah, nakakong ke parruqyah maderri tongka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi makkeda ko ambo napaddiri ka iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako de muapala lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinunga sesana mupittikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bantu dibacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrunni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddini, ciddini jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumanda peka lo poda makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero jumunri lete-lete koro-koro. Kapan mati itu, Pak? Makanya ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo, suro mani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga, suro bani kada de ko kutu, meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda, bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda, meka tu tabbangi ko baca, kakamu ko tiase ade be manu, kero jumunri lette. Baja pi tetap bang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onro tinroe. Ko to memang tinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de naganggu ki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana nananna, kasaka memang iyo na yanu lalo, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. De gaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana de gaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-carewe tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu ko rewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setan-setan. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai pallasa maneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu madani gak makkeda de metto je gak kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Tu masselfie to, batu ko melabu matanna esso, padahal ya ko melabu matanna esso, makanja itu baca, wal-laili, wasy-syams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle, matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga duit. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Wal-laili wasy-syams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Anak ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tano to, tapi ko iya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasa ti aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa paimeng, tappuasa ti siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi iyaro Nabi Musa, makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bolae manre wenni." De, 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 onro kere-kere. Cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, dapat makkeda, "Podangi Puammu Musa, la undangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng." To sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele'na, ampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manrewi?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi kaum Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo engka puakku wenni pemeng manre." Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai mi ro Puang nala Musa, apa makkedai Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. To kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue, de nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? De nieleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." De nieleng anre, madde iyo nak tau matoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga, masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lausi ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pe ga Puang Musa pabballeanni, ha. Laoi Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tenapetappa ri kate," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa alena millau anre, mannasu mopi tae millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Engka siaseng VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pejabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tappa pangijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pejabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di ko tau siassikolang, mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu, me apa ni atu makkeda supaya marioi maga, iya cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro ko tana sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko aku mangacaraki si rupa bawang onro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu, to kasi-asi tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulaweng moki, tapi aja na to taliweng. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak, make ka tau makkokko, Pak, taliwa-liwa. Napita ka malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tompokang ulunna, engka to nuku lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawetta aja na tapi taladdai. Pak, de tu nedi mappunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere iyaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri metu malai. Pak, masa gia nassumbangeng? Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de natappunnai. Selama tappunnai mopa, depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi, berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna, depa tu mappunnai. Tapi ya ko mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Selama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi ya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de, itu nakke appala makko bami itu. Tapi namo 5.000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dah kayak Pak Dena pettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna? Naseng melo 9 miliar, dakku rogi laddeki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi, dakku ite, ite, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Modang, paung 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sappaki anak yatim, tau kasi-asi de kasi gaga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao, nasa deka duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun di jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok, nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadis. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Ana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona Nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona Nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa'na tai ko mega masigi, de, madodong. Pak, de mi nulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini, pelihara saja di dalam. Dia mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, nau jami dina, katona masigina. Makanya ke masigi, kada aja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, Pak, baine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na pabbaine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawa te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja tu, Pak, matanre palana. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya, he. Bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui. Ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, iko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu aja tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 1921. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko agamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko maccuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak, tulian ke jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Appa. Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkada astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilaleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga, apa engka memang to haddese'na, makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada ajuni rianging, maka je ko engka aju nai rianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu, sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasala, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de rissang apa de rulle dalam ya, terima kasih pada turati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, hampa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tu napassa do cini mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki. sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de' to gana malasa na melli bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de' napaja tama. De' napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja tu istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de' misseng alena katulu-tulu ko de' naoto. Siaga tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de'pa naoto. De'gaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuoe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De' tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru, onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di padi sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Nappai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are siatu. Nappai risseng. Pakko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin rekasian. Nisseng ya mana na isseng baru modele nami nisseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Itu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga kaminang makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisi di silalona madde yona kasi makkutana, amala aga kaminang makessing ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi te kada dena paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, make Nabi ta bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah kerejjing jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangga duina. Iteppu siatu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan, iteppu 5 sebbu tappalala matanna naseng. We, 10 sebbu wa berena. Teppa makko tu. Magi na de, tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sebbu na massumbang, de na 10 sebbu. Tau keddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro ri makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattu mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi naponrease i anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna, koro makkeda, Iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre nappai napujja de napeseddini teko tu laleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita alena subbui. Makitu, iya natu ipake. Iyaro passero iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yokko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng ka namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi dena paggurungeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tau. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka ketu di pakeang ogi engka ko tunala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tagguru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana. Puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa, mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi, siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram, mappecaki to. Mappecak te to? Iya, mappecak pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara i tafaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Iya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul." Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu pecak pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, ya nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda okkoro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini, curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacce'de mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba' namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba' dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba' tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappecak pitung rupa. Tapi idi aja na tappecak pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappecak pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya banna ro tapecak. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kemana. De, iya mimpai pitung rupa, Aga, nasaba bettuangenna makkie. Engka to wita tau panrita makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idika werre, iyanaro werre. Tapeca. Tapi meki mapeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appecako. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asie mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanreni 10 te tu dena nulle purai. Iya nampai suro mappeca, apa iyako memi sokko, iyako sitengnga litere, dena siaga. Kamakkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asie ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji dena marigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kamalino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Deto na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de napeca iye. Aja na tapeca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena ti ampai baki tanga ka manre, angsenna paccala. Acara make garupanna, makena bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Sange toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre. Iyanatu ampai tomatoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iya tu anrewe normal na sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, ka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Ya ko timpu leppang na ka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna tomatoatta riolo, imunri nataro buah. Ya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya itu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minum ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja kong ka buah-buah, aja natinung, yenaro buah-buah e tanre. Nah, yenaro nakkeda to matotta riolo, Pak, bisa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de napitu timpu. Iya napitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matotta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi, ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to melo doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ka paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo abbere masalawa, bere sallangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawat wani makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, na wedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iya miko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa sinung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iya tu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iya tu minung pattungka e bismillah. Copi idi ko to minung, maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga rode bar bakal. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemma, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungka i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim. Nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napannumo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na haddesa anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareki paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tenai rumah pasti terru-terru. Nah, ya, rokok minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burem. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu. Moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi'e. No? Pak, eko tasi'e, Pak, makanya ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. No? Yang pai ko loki wakka atau loki amani, dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe dega. De, ko curuki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega jadi te parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke parruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi makkeda ko ambo napadiri kayo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja namolika baca asa alabano ko kurako demo apa lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinung sesana mupitikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna bacangngi cicak, ya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrunni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja nananu sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddinya, ciddinya jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumaddeppe ka lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero ju munri lete-lete koro-koro. Kapan mati itu, Pak? Maka je ko bongka bola yonroi nappa na tattai bawa tau de na podangi, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo, suro mani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga soda bani, kada de ko kutu meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkada bampa bani tona. Wattai jolo tona makkada meka tu tabangi ko baca, kakamo ko tiase ade be manu kero aja munri lette. Baja pi tetap bang, kali kesempatan made. Dena lah saiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkada reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onrong tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkada wa raddasangnga setang-setangi bolana, bali bolana nananunna, kasaka memang iyo na yanu laloi, madosani. Ana katau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. Degaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana degaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-carewe tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setang-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh mana tamu, yo ko nak dare makoko na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samanang. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak me abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu madari ka makkeda de metto je gaga si sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Itu masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle, matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebetulan macca matematika, macca ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Anak ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tanu to, tapi ko iya babu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa pemeng, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi iyaro Nabi Musa, makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, Makkada wolli illau bola manre wenni. De, de, de. Reke-reke. Cai pa Nabi Musa. Semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, tapa makkada podangi puammu Musa, la undangi lo manre. Siaga anre nulle manre puammu Musa, la upassadiakang maneng. To sogina Bani Israel ro memang panre, me panre puangnge, pa makkada, "Ya to ko engkai puammu Musa meka mitai, maga modele nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lawi ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara puangnge. Lawi ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengkaro atakku mollika manrewi?" Makkedana tau de naberes iyaro Puang. Manengka nasuro ko lo manre punna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, meloka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. Deni eleng. Asa, wah, dena wedding manre patai makkokkoe. Depa, depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? Deni eleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe." Deni eleng nanre, madde iyo nak tau matoa. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talau Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tena pettappa ri kate," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa le na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada menemui tamutta. Iya. Pada-pada menemui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tapa pangijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siassikolang. Mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya mario i maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni aro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko mangacara ki si rupa bawang nonro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu to kasi-asi tu na iyatu to. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, de je ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae natteanni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Ah, na makko na maridi maneng na alelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo si wita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulawang moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri awsatuha. Sikanja-kanjana lo tengnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa, Pak, make ka tau makkokko, Pak, taliwa-liwa. Napitata malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, tega. Jadi, aja di tau pasetangengnge aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mappunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere jaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nassumbangeng? Jadi, tapakanjaki. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de natappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, de na mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko de na mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dakkai Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na maballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna iya? Naseng melo 9 miliar. Dakkuro gila daki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki. Makanya maga tosi, dakku ite, ite. Tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki. Seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasiasi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadese. Apa iya tu masigi e wae diona nabitta. Ana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Ah, bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona nabitta, okki tu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa na teko mega masigi, de, madodong. Pak, de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. Jangan mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de na ci masalah. Apa mega memang tu itu. Yopo ko tau ciddi 9 miliar dina, naojami dina, katona masigina. Makanya ga masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantui. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak de ga duina, pabbaine. Iye. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai? Wih, laipasiruntu bawang te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddese itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre pala. Kebbinasa napuji ko yan, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko yanu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui, ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, ko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna itu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu tama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada zikir-zikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko zikiri, makkeda paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkeda bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada bikon macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak, tulian ka jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitu rupa tunrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi pattungkakini istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yalani getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka mi pake iyaro. Iyanatu nengka rate, la ilaha illallah. Pak napatamai laleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka po tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de' namarigaga. Pak engka memang to haddese'na makkeda sahabatna Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada ajuni rianging, maka je ko engka aju nai rianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu, sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de' aja tapasalai, karena to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de' risseng apa de' nulle dalam, ya, tuli makkeda kajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, hampa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja natasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji, ciddi menre-menre aja, na ciddi matili-tili bami tu napessa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de' to gana malasa na maliwurai. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de' napaja tama. De' napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de' misseng alena katulu-tulu ko de' naoto. Sega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de'pa naoto. De'gaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkototu tau tuoe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De' tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matada tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, de' ni akkutanang, aga tappa nisseng itu kemana makkana makke. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu engka mui di paddissengatta tu nangka tau titi-titi tu lima ngiri, makkeda mesi aja minrangi. Nappai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are si atu. Nappai risseng. Makko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai tala ko boleh kadare si atu benin reka si atu. Nisseng ya, na isseng baru modele'na mi nisseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Itu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi di silalona madde yo na kasi makkutana, amala aga kaminang makessing ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta kada na paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, make Nabi ta bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah keret dini jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panre te, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejji mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengngi manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de' nasiapa aja na tangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de namelo ko salai. Ya ko 10.000 dan sumbangan iteppu 5.000 tappalala matanna naseng. We, 10.000 wabbere. Teppa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya na ke panitia ini panitia masigi ko katau manenna makkeda 100.000 na massumbang. De na 10.000. Tau keddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de namarigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutari makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattu mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi naponrease i anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna, koro makkeda, iya ko engka tau pasanre, iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja ade, nappai seddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita alena subbui. Makitu, iya natu ipake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero ko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddongenna, aja na paggurung ero. Paddongenna natinro mana te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro mana tauwe, matinro mana kan namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna nadempareng ero. Anu na matinro mana te engka lolongeng iya tu. Tapi dena pagguruangeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak iya ko pangaruntu makkeda guru teppo. Nana iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tagguru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana. Puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya pi pabbasara itafaul. Pi pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu ko, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, Makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je. Nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anrewe de'na nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacce'de mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba' namo iyako napisai de'na nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nasaba' de'na namasawe ko de'na mega waena. Iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba' tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja natappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau de'ni gaga anrena nisuro pasipulung manengngi. Yo pu idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam, okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werra, iyanaro werra tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa, de' sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De' je nakkeda sejarah appecako. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanreni 10 te tu de'na nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iyako memi sokko, iyako sitengnga litere, de'na siaga. Ka makkiro. Iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De' nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de' namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanrei sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kamalino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De'to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de' nanre anakna gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de' nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalasa ko tilaleng. Enati ampai baki tangaka manre, angsenna paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bite ko limang rupani anrewe sigaru tu, engka nalasa ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese'ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garuang rea. Iyanatu mampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang na engka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah, nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo, pu idi purapi manre, nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanjana. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo, nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi, itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna, ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jang pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla ku matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iya miko sebelum manre, to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja kong ke buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo, pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukuran paggalung manre, de na pitu timpu. Iyana pitu timpu masessai. Ah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na de gaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda de gaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, de gaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, de natabbukka pintunna langi, ko de nassalawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mussalawa. Okkoni napaha tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de muabbere massalawa, bere sallangi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawa bani makkeda, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria. Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minung. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun-temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minung, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa sinung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Copi idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de ana tatutu sumpanna, tiga rode bar bakal. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai to panritae, pahikmai. Tania na hadis ani, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu ero to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Eh, manu sedding manu dareki paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia ro mappasiterru-terru. Nah, iya, ro ko to minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burem. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu. Moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. No? Yang pai ko loki wakka, atau loki amani, dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu, makkoe de ga. De, ko curu ki, baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki, baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi, aja na to moli parruqyah. Pak, mega je mita parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak, ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Naka ko engka parru ya maderri to engka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu makkabala. Pappada idi makkeda ko ambo'na paddiri ga iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na mullika baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinung sesana mupittikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bantu dibacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawerruni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, enak aja setang, memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddini, ciddini jing, na 10 to de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi naganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, ko engka aju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumanda peka lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero aju munri lete-lete koro-koro. Kappa na mati di itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawanjo na tau. Na makkiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo, suro bani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu, meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda, bampa bani tona. Wettai jolo tona, makkeda, meka tu tabbangi ko baca, ka kamu ko tiase ade be manu, kero aja munri lette. Baja pi tatebbang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de naganggu ki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda wa reddaseng setang-setangi bolana, bali bolana kasaka memang iyo na yanu lalo, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. Degaga alasanna tau we nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetangan degaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu ko agama apa angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi oko tilalang. Care-care we tu sessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setang-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu pada dekat makkeda de metto je gaga si sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Tu masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. Disidati dalle, matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tulis sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu naamalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tano to, tapi ko iya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 tau mappuasa sunnah. Nah, itu. Kena riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 onro kereke, cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, tapa makkeda, "Podangi Puammu Musa, lawundangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng." Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to kongkai Puammu Musa meka mitai, maga modele nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa. Ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengkaro atakku molli ka manrewi?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memang dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miro Puang nala Musa, apa makkedai, Puang na Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. Deni eleng. Asa, wah, dena wedding manre patai makkokkoe. Depa, depi ga Puang Musa. Purapi manre Puang Musa, napa ko wedding manre? Deni eleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe." Deni eleng nanre, madde iyo nak tomatoa. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau suku Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tena pettappa rikate, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, nasengka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care pale na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Yaitu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakki buara VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada menemui tamutta. Iya. Pada-pada menemui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabotting aja naga VIP. Tapa panyijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasisi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di kota sia sikola, mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkadi podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya mario i maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro kota nasibawangi tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko mangacara ki si rupa bawang nonro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu, to kasese tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Ah, na makko na maridi mana na lelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulaweng mokki, tapi aja na to talliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri awsatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make to makkokko pa talliwa-liwa. Napita ta malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkon, engka nuku kemana lala, engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawetta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mapunnai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere jaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga, narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa, depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi, berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna, depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, de na mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko de na mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dakkai Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballola. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna iya? Naseng melo 9 miliar, dakkuro giladdaki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi, dakku ite, ite, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko ditolak. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tau de. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iya, upu ko tau kasiasi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun di jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, makkeda okko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tama mepi hadis. Apa iya tu masigi e wae diona nabitta. Karena itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa na teko mega masigi de, madodong. Pak de mi nulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. Dia mau berlolak dah. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, nau jami dina, katona masigi na. Makanya ke masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, Pak, baine. Iya. Pak, baine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, Pak, baine. Magai? Wih, lai pasiruntu bawang tai ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nasabari aro tauwe na madeceng, bettuanna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre pala. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuanna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui. Ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. De, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, iko engka kalolo, apalagi Pak baine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, Pak makkunrai ko Sidrap pangko kali wa solina. Ya, tu aja tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai mako tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada zikir-zikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko zikiri makkeda paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkeda bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada bikon macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai dosana Pak tulian ke jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aja, eppa. Lima, enam, tujuh. Engka to nabagemi, aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkakini istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadainya tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okki posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka mi pake yaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga, apa engka memang to haddese'na makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada ajuni rianging, maka je ko engka aju nai rianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yo pidi, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda pakai aturati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, hampa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tu napassa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda de to gana malasa na mali mulai. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de missengi alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro missengi alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto kitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tomata tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di pada sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri, maka ada mesi aja minrangi. Nappai risseng kada ke siatu yangnge, siatu minreng are, siatu. Nappai risseng, makko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai tala ko boleh kadare siatu bene reka siatu. Nisseng ya, na isseng baru modelnya mi nisseng. Ulama di dalam agama pun begitu, nisseng. Iya tu ampai Nabitta engka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabitta, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabitta kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi di silalona madde yona, kasi makkutana, amala aga ke mina makessing ya Rasulullah, make Nabitta, pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabitta kada dena paja naceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, make Nabitta bersedekahlah. Pak nisseng Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iya rumah kere dini jama. Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejji mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Atau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de nasiapa aja na tangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan iteppu 5 sebbu tappa lala matanna naseng. We, 10 sebbu wa berena. Tappa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sebbu na massumbang, de na 10 sebbu. Tau keddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjai kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattumi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerri didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja de napeseddini teko tu ilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iyatu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iyatu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia paggurungeng iyaro. Itu, Pak, aja na, Pak, iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na, iya tu ndarri napake tauwe. Biasa, Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi, engka kassi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tagguru ero, de toga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangoloangengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iyako labe'pi nappa yacceremmang, makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi, iyako yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iyako keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tapuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 na matu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara i tafaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul." Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennungeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anrewe dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werra, iyanaro werra, tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asi mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, nanreni 10, te tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iyako memi sokko, iyako sitengnga litere, dena siaga. Kan makkiro. Iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji dena marigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, ngakkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kiama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panre ni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De'to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de napeca iye. Aja na tapeca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena ti ampai baki tangaka manre, angsenna paccala. Acara. Makkega rupanna, makena bitte ko limang rupani anrewe sigaru tu, engka nalaso ko tu. Na pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan. Makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iyako meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iyako sange sepertiga ise'na wattangnge tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iyako timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iyako engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna tomatoatta riolo, imunri nataro buah. Iyako manre makkeda beppa, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabbali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iyami tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iyako manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jang purata manre nappaki minung, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna tau ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iyami ko sebelum manre, to minung jolo supaya aja to makeddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minung jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, iyampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda tomatoatta riolo, pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, iya, makkiro. Tapi iyako ukurang paggalung manre, de napitu timpu. Iyana pitu timpu masessai. Ah, itu. Itu. Tapi iyatu ki lalenna agamae, Pak, Bu, iyatu anrewe ka barakka naibutuhkan. Barakka tu, iyanatu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dallelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dallelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makkie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, De natabbukka pintunna langi ko de nassalawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kappa doang iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mussalawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo bere massalawa, bere salangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Maka dewa pale basarana, assalawani makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, na wedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuanna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakeng iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salama, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda ibarat makan. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Pangka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia rumah pasti terru-terru. Nah, ya, koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbureng. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan Al-Ma, Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mabela tasi'e. No? Pak, eko tasi'e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa baca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru baca Ayat Kursi, ya selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka, taloki amani, dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak, mega je mita parruqyah makkokkoe na nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, ya kinro maneng mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke parruqyah maderri tongka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi makkeda ko ambo na paddiri ga iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molika baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinunga sesana mupitikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya banna bacangngi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrungngi ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mullei. Ya begitu, ciddina, ciddina jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi naganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu, ya, ko engka aju melo tebba na maraja makkeda, itu disarre bulu-buluku kumanda peka, lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero aju munri lete-lete koro-koro. Kappa na mati ini itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa na tattai bawa tau de na podangi, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta riolo, suro mani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu, meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda, bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda, meka tu tabangi ko baca, ka kamu ko tiase ade memang ko rojo munri lette. Baja pita tebang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onrong tinroe. Ko to memang tinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana nananna, kasakka memang iyo na yanu lalo, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. Degaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana degaga. Jadi, ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uku agama ya, Pak, angka itu jingnge de na tatta nonroi kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uku tilalang. Care-care we tu sessa ini Pak benni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu Pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tau, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Apa ipallasang maneng. Itu. Makkeda Nabitta tama ko massu ya alena. Pak ni abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu pada nggak makkeda de metto je gaga sisele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak ada na mustas mega to kacio-cio. Masselfie topa tu ko melabu matanna esso, padahal ya ko melabu matanna esso, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle e matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz e, de ga melo ka melli otong na de gaga duit. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi itu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tano to, tapi ko ya babu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasa ti aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa paimeng, tappuasa ti siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 reke-reke. Cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, napa makkeda, "Podangi Puammu Musa, la undangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng." Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele, nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa. Ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manre?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naunda Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memang dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Puang na Musa alena mappunnai sininna alangnge me. Ideni alena anre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." Ideni alena anre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lausi ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. laoi Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nengka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajangngi tauwe. Pede de natepperi kate," makkeda Puang Allah Taala, "Pole ka Musa. Tapi de nalengnga tauwe nanre." Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa alena millau anre, mannasu mopi tae millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Taala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iyatu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Taala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pejabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nengka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Apa pangijira mani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pejabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di ko tau siassikolang, mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu, me apa ni atu makkeda supaya marioi maga, iya cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro ko tana sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko mangacaraki si rupa bawang onro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu, to kasi-asi tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je namariga bulaweng moki, tapi aja na to talliweng. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak, make ka to makkokko, Pak, talliwa-liwa. Napita ka malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tompokang ulunna, engka to nuku lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere iyaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Makkeda ko mappunnai mopi, berarti depa mappunnai. Berarti waramparang ko iko punna, depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de, itu nakke appala makko bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dah kayak Pak Dena pettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiang anggaranna iya. Naseng melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, nasanapa na tongka ustaz podanga bangkerro, daku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi dah, kue tete, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa na teko sideppene. Modang, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasi-asi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao, nasa deka duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bani massempajang. Iyo, poko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok, nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaan. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadis. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Ana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccore wa bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa na tai ko mega masigi de madodong. Pak de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi tercukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. Dia nama ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, nau jami dina, katona masigi na. Makanya ke masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak de gaduina, pabbaine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawang te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja tu, Pak, matanre palana. Kebbinasa napuji ko yan, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko yanu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui, ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makanya kong kosokna ko to bangun 10 masjid. Pai, kong kakalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna itu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu tama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Bara'na matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, eh, Puang, dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak, to dia ni kajili-jili tu limonro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Appa. Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilaleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka ko tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga, apa engka memang to haddese'na, makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada aju nirianging. Pada aju nirianging, maka je ko engka aju nairianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu, sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasala, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda pajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mitu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, hampa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu sibawa tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tu napessa docci mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na mali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de misseng alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto kitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkototu tau tuoe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau papau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di padi sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Nappai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are siatu. Nappai risseng. Pakko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin rekasian. Nisseng ya, na isseng baru modele nami nisseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisi di silalona madde yona kasi makkutana, amala aga ke mina makessing ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi te kada napaja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, make Nabi ta bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iya rumah kerejjing jama. Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10.000 dan sumbangan, iteppu 5.000 tappalala matanna naseng. We, 10.000 wa berena. Teppa makko tu. Magi na de, tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na kepada ini panitia masigi ko katau manenna makkeda 100.000 na massumbang, de na 10.000. Tau keddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjai kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattu mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi naponrease i anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna, koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappai napujja ade na pesa dini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbin nas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iyatu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iyatu engka tu paddoangenna, aja na paggurungngero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng ka namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia paggurungeng iyaro. Itu, Pak, aja na, Pak, iya ko pangeng runtu makkeda guru teppo. Nana, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa, Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi, engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang Ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na taggurero, de toga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceramang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceramang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana. Puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 nama tu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya ku ipabbasa Ara tafaul. Ku ipabbicara Ogi, makkeda sennuangeng. Iya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, ya nasengnge iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo yako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yopo idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya banna ro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kemana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idika werra, iyanaro werra, tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asie mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, na masawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanreni 10, te tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modala'na, sehingga isuroi mappeca, cedde modala'na. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji dena marigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Deto na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena tiampai makitanga ka manre, asenna paccala. Acara make garupanna, makena bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan. Makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tappa sigaru-garuan re. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musi lalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iya tu anre normal na sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang na ka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo, pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iya miko sebelum manre, to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minung jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, yenaro buah-buah e tanre. Nah, yenaro nakkeda tomatoatta riolo, Pak, bisa sumpang, cocok mato. Toh, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukuran paggalung manre, de napitu timpu. Iya napitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu kilalanna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi, ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to mello doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ka paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mo salawa. Okkoni napaha tau matoa riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo abbere masalawa, bere sallangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawat wani makkeda, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria. Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa sinung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Copi idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga ro de bar bakal. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungka i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napannumo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis anu, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minung, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu teppa matana alena. Manu sedding manu dareki paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tenai rumah pasti terru-terru. Nah, iya, rokok minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burung. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu. Moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanya ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani, dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curu ki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega jadi te parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke Pak ruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak pada idi makkeda ko ambo napaddiri ka iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako demo apa lima ayat terakhir Quran surat Taubah, baca okko wae rinunge, warrungi nappa mupinung sesana mupittikangi okko matanna, massuni itu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna bacangi cicak, ya ko de tapalai, talabani Quran ya tabaca, nappa pura ro tawarrungi ko wae, nappa tapinung, nappa tapittika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddinya, ciddinya jing na 10 to de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi naganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumaddeppe ka lo poda, makkeda de ko kutu. Ni kalaga itu jing kero ju munri lete-lete kolo-kolo. Kappa na mati itu, Pak. Maka je ko bongka bola yonroi nappa na tattai bawa tau de na podangi, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tenaka da tau matotta diolo suro mani made na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani kada de ko kutu meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabangi ko baca ka kamu ko tiase ade be manu kero ju munri lette. Baja pi tetap bang, kali kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de naganggu ki jing. Iya mi narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana na kasa ka memang iyo na yanu lalo, madosa ni. Ana kata makko tanre da bata-bata. Ini, itu kan. Degaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana degaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka itu jingnge de, tetta nonroi kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-carewe tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Ina tu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setan-setan. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo ko nak dare makoko na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu madani ka makkeda de metto je gaga si sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Tu masselfie to, batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca, walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle, matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga duit. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebetulan macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu naamalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Anak ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tanu to, tapi ko iya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi iyaro Nabi Musa, makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 reke-reke. Cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, napa makkeda podangi Puammu Musa, lao undangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng. To sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa ya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manre." Makkeda na tau de na beres ya rupang. Maneng kana nasuro ko lo manre punna de tanre, makkeda Puang Allah Taala de Musa podangi, melo ka hadere. Te Puang Allah Taala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, melo yang kapuakku wenni pemeng manre. Passadia memang dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue, de nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depa, depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? De nieleng nanre, isuromi makkeda, lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe. De nieleng nanre, madde iyo nak tau matoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Taala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Taala. Lau suku Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tena pettappa ri kate, makkeda Puang Allah Taala, pole ka Musa. Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa le na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi. Nappa makkeda Puang Allah Taala, atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre. Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Taala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tapa pangijira bani kaderata. Wedding jaji tu doanna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima doanna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siassikolang. Mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkadi podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya mario i maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni aro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya aku mangacara ki si rupa bawang nonrong. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu to kasi-asi tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Ah, na makko na maridi maneng na lelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulaweng mokki, tapi aja na to talliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make to makkokko pak talliwa-liwa. Napita ta malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangengnge aja na takkoro. Iya ko engka ulawetta aja na tapi taladdai. Pak de tu nedi mappunnai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere jaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nassumbangeng. Jadi, tapakanjaki. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de natappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangeng, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dakkai Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na maballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna? Naseng melo 9 miliar. Dakkuro gila daki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki. Makanya maga tosi, dakku ite, ite. Tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, paung 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim tau kasi-asi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadese. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Ana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona Nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona Nabitta, okki tu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppe'na te ko mega masigi, de, madodong. Pak, de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. Dia mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, naojammi dina, katona masigi na. Makanya ke masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantui. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, Pak, baine. Iya. Pak, baine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, Pak, baine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawa te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddesa itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nasabari aro tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre pala. Kebbi nasai napuji ko yan, padahal dero. Itu, tapi ternyata si Chandri iya he, bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Makkeda, melo ko yanu, nek murusukakko. Kada, ba, urusumui, ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makanya dong kosokna ko to bangun 10 masjid. Pai, iko engka kallolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna itu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap ko kaliwa solina. Ya, tu aja tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada zikir-zikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko zikiri, makkeda paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkeda bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada bikon macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ka dosana, Pak, tulian ka jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tunrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi, lai ga dosata. Ya takkeda astagfirullah mamadainya tu. Iya. Apa makanya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilaleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga, pa engka memang to haddese'na, makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada aju niri anging. Pada aju niri anging, maka je ko engka aju nairi anging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu, sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, karena to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pidi, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda kajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, pacende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji, ciddi menre-menre aja, na ciddi matili-tili babi tu napassa do cini mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na mali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladda tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de misseng alena katulu-tulu ko de naoto. Sega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matada tau papau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru, onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di pada sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Lepai risak kada kesatian. Mesi atu minrang are siatu. Lepai risak. Pako mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin reka siatu. Nisseng ya mana na isseng baru modele nami nisseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi dia silalona madde yona kasi makkutana, amala aga ke mina makessing ya Rasulullah, make Nabi ta pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta kada paja na ceri bainena sosoi. Itu. Pole sisi dia amal aga kaminang makessing, make Nabitta bersedekahlah. Pak nisseng Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iya rumah kerejjing jama. Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan iteppu 5 sebbu tappalala matanna naseng. We, 10 sebbu wa berena. Tappa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na kepada ini panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sebbu na massumbang, de na 10 sebbu. Tau kaddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake maserring. Karena gattung mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerri didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna, koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappai napujja ade na peseddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka anak-anak nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbin Nas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yoko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng ka namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia paggurungeng iyaro. Edo, pa aja na, pa iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi engka kessi baca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang Ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tak guru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yaccerama makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yaccerama memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana. Puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah, Itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10-na matu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro 9-na Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara itapaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Iya sengnge tapaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, ya nasengnge iyaro bulu bellangnge makkeda okkoro taggesso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupae, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kemana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam, okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werra, iyanaro werra. Tapeca. Tapi meki mapeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asi mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, na masawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanre ni 10, te tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kamalino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Deto na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de napeca iye. Aja na tapeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena tiampai makitanga ka manre, angsenna paccala. Acara makai garupanna, makanya bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese'e ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre, ya. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu, majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iya tu anre normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tu lima nyama pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, ka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Ya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Ya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Ya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah, nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Coba idi purapi manre, nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanjana. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo, nappa manre buah. Aja to minung, anre bani buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya itu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna tau ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabi kita tidak minum sesudah makan. Jadi, iya miko sebelum manre, to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja kongka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah tanre. Nah, iyanaro nakkeda tomatoatta riolo, Pak, bisa sumpang, cocok mato. Toh, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de napitu timpu. Iya napitu timpu, masessai. Ah, itu. Itu. Tapi iya tu kilalanna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na de gaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda de gaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, de gaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, de natabbukka pintunna langi, ko de nassalawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mussalawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de muabbere massalawa, bere salangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawat wani makkeda, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria. Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iya miko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de ana tatutu sumpanna, tiga ro de bar bakal. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungke'i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi, napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na haddes anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalakmu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapalak di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu teppa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anunna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia ro mappasiterru-terru. Nah, iya, ro koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burung. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu. Moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka, taloki amani, dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega je wita parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nah, nakakong ke parruqyah maderri tongka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi, makkeda ko ambo napaddiri ga iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako de muapala lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinungnge sesana mupittikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna bacangngi cicak, ya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrunni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddinya, ciddinya jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumaddeppe ka lo poda, makkeda de ko kutu. Meka laga itu jing koro jumunri lete-lete koro-koro. Kappa na mati itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Namakiro, iya na tenakada tau matotta diolo suro mani made na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani kada de ko kutu meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkada bampa bani tona. Wattai jolo tona makkada meka tu tabangi ko baja ka kamu ko tiase ade memang ko rojo munri lette. Baja pi tetap bang, aling kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya idi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkada reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onro tinroe. Ko to memang tinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkada wa reddaseng seta-setangi bolana, bali bolana nana, kasaka memang iyo na yanu lalo, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. De gaga lasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka itu jingnge de tatta nonroi kiangi igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-care we tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh mana tamu, yo ko nak dare makoko na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu iya lena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu pada nggak makkeda de metto je ga kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Tu masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle, matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tulis sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tanu to, tapi ko iya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa paimeng, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi, iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi, iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bolae manre wenni." De, de, reke-reke. Cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu Puakku. Macai Nabi Musa, napa makkeda, "Podangi Puammu Musa, la undangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng." To sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to kongkai Puammu Musa meka mitai, maga modele nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku mollika manrewi?" Makkeda na tau de naberes iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, meloka hadere." De Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naunda Bani Israel, naseng, "Melo engka Puakku wenni pemeng manre." Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. To kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. Deni eleng. Asa, wah, dena wedding manre patae makkokkoe. Depa, depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? Deni eleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe." Deni eleng nanre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lao si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pe ga Puang Musa pabballeanni, ha. Laoi Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tenapa tappa ri kate," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care pale na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Dari situ. Yaitu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakki buara VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro na pada-pada menemui tamutta. Iya. Pada-pada menemui de na pada ko pejabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tappa pangijira mani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasisi tarima tu pejabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di kota sia sikola. Mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkadi podani kada taruki di Pak Okore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu, me apa ni atu makkeda supaya mario i maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya aku mangacara ki si rupa bawang nonro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu, to kasesi tu na iyatu to. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai muba siaro. Ipassalah. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih, pada toko ulawengnge berjalan. Iya, lasa manengi. Iya, de je ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Mana makko na maridi mana na alelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makko kohe. Wih, tuli makkalompo si wita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto na pinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulawang moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lo tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak make to makkoko pak taliwa-liwa. Napita ka malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tompokan ulunna, engka to nuku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangangnge aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere iyaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi ya ko mabberenni massidakkanni de na mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi ya ko de na mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dakka Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun naseng lima ni ustaz. Kasiang anggaranna iya. Naseng melo 9 miliar, dakku rogi laddeki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki. Makanya maka tosi dakku itu, tanawa-nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Modang. Pau 9 miliar. Rogiki. Seandainya ro 9 miliar, sappaki anak yatim tau kasi-asi de kasi ga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tau e. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun di jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaan. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadese. Apa iya tu masigi e wae diona nabitta. Tana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccore wa bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa'na tai ko mega masigi, de, madodong. Pak, de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. Dia mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 1 miliar dina, naojami dina, katona masigina. Maka niga masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantui. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pa de gaduina, pabbainei. Iya. Pabbainei. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbainei. Magai? Weh, laipasiruntu bawang tai ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddese itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja tu, Pak, matanre palana. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Candri iya, he. Bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui. Ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. De, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, iko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu aja tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak, tulian ke jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkada astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyana istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani pattareka e mi pake iyaro. Iyanatu nengka rate la ilaha illallah. Pak napatamai laleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate, rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga. Apa engka memang to hadisna makkeda sahabatna Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada aju rianging, maka je ko engka aju nai rianging. Macenne-cenne to. Hadisna itu, sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, macenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to hadisna. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de risseng apa de rulle dalam ya, tuli makkeda pajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia meto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada itu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, apa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja natasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu sibawa tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili bami tu napessa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na bali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu to matinro itu akkalebarakanna ladda to matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de nisseng alena katulu-tulu ko de naoto. Sega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru, onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di padi sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Nappai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are siatu. Nappai risseng. Makko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin reka siatu. Nisseng ya mana na isseng baru modele nami nisseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Itu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisi di silalona madde yona kasi makkutana, amala aga ke mina makessing ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi te kada dena paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, make Nabi ta bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah keret di jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang mareddi mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangngadu ina. Iteppu siatu naseng ko masigi de namelo ko salai. Ya, 10.000 dan sumbangan iteppu 5.000 tappalala matanna naseng. We, 10.000 wabbere. Teppa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Ini na ke panitia, ini panitia masigi ko katau manenna makkeda 100.000 na massumbang. De 10.000. Tau keddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de namarigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattu mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi naponrease i anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre nappai napujja de napeseddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbinnas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yoko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi dena paggurungeng iyaro. Itu, Pak, aja na, Pak, iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na, iya tu ndarri napake tau. Biasa, Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi, engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka ketu di pakeang ogi, engka ko tunala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tagguru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceramang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceramang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana. Puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara itapaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tapaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, ya nasengnge iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, Makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je. Nasuro metti magguru magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yopo idi megae, ko engka nawerra pulu bolotta, 3 kilo, iya banna ro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka tau wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idi ka werra, iyanaro werra. Tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asi mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werra ta sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanre ni 10, te tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji dena marigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kamalino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Deto na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de napeca iye. Aja na tapeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena ti ampai makitanga ka manre, angsenna paccala. Acara make garupanna, makena bitte ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Sange toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese'ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garuan rea. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iyako meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iyako sange sepertiga isa na wattangnge tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iyako timpu leppang engka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda pitu timpu. Iya, ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya, ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo, pu idi purapi manre, nappa manre buah-buah, tabbali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo, nappa manre buah. Aja to minung, anre bani buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi, itu saya dapat kemarin dari, anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna, ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jang pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna te ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iyami ko sebelum manre, to minung jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minung jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, iyampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo, pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, iya, makkiro. Tapi iyako ukurang paggalung manre, de napitu timpu. Iyana pitu timpu masessai. Itu. Itu. Tapi iyatu ki lalenna agamae, Pak, Bu, iyatu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyanatu ampai to matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makkie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi, ko dena salawa tauwe. Naiya ko to memmanre ka to mello doang to, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangnge na de musalawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iyatu ampai makkeda ko de muabbere massalawa, bere sellengi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale basa Ara'na, assalawa bani makkeda, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria. Anreni, iya matotu bettuangenna, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakeng iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun-temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa tu minung, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa sinung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de ana tatutu sumpanna, tiga rode bar bakal. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung, jadi pattungka i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungka i sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareki paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tenai rumah pasti terru-terru. Nah, ya, koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burem. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41, nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41, nappa itutu. Moto pi ko subuh, nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, okko tasi e, Pak, makanya ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, ya selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani, dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe dega. De, ko curuki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega jadi te parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Naka ko engka parru ya maderri to engka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pappada idi, makkeda ko ambo'na padiri ga iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda, "Aja namullika baca asa alabano ko kurako de muapala." Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinung sesa nungkitikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bawang ribacangi ciceng, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawerrunni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddini, ciddini jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, aja taganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, ko engka aju melo tebba na maraja, makkeda itu disarre bulu-buluku, ku maddeppe ka, lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero aju munri lete-lete koro-koro. Kapan mati ini itu, Pak? Maka je ko bongka bola yonroi nappa natettai bawang tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawenjo na tau. Na makkiro, iyanatu nakkeda to matotta riolo, suro mani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu meka tabbangi tu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda, bampa bani tona. Wettai jolo tona makkeda, meka tu tabbangi ko baca, kakamu ko tiase ade be manu, kero aja munri lette. Baja pi tetep bang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya ki idi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to memang tinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de naganggu ki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana kasaka memang iyo na yanu laloi, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Jadi, itu kan. De gaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu ko agama apa angka, itu jingnge de, tetta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi okko tilalang. Care-carewe tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suro maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu, makkeda Nabitta tama ko massu i alena. Pami abadikan. Itu, jadi kadang-kadang itu maderri ka makkeda de metto je gaga sisele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Itu masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca, walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengngi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle, matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebetulan macca matematika, macca, ya mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Anak ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro na tanu to, tapi ko iya Pak Bu assidekkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 onro kereke, cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, tapa makkeda podangi Puammu Musa, lawundangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng. Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lawi ko Bukit Tursina, apa ya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lawi ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengkaro atakku molli ka manrewi?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadir." Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memang dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. De nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depa, depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? De nieleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." De nieleng nanre, madde iyo nak tau matoa. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, mape de talau Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tena pettappa ri kate, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, nasengka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care pale na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakki buara VIP. To? Engka siasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nengka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja na VIP. Tapappanjijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasisi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau sia sikola, mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddara ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu, me apa ni atu makkeda supaya mario i maga, iya cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni aro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko mangacara ki si rupa bawang nonrong. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iya tu, to kasisi tu na iya tu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Ah, na makko na maridi maneng na alelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulaweng moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak, make kata makkokko, Pak, taliwa-liwa. Napita tak malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala. Engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima. Lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, tega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya, to. Iya, ko engka ulawetta aja na tapi taladai. Pak, de tu nai di mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, maka da kere jaro nataro matu. Yang kedua, ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak, masa gia nasumbangan? Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, de na mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko de na mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dakkai, Pak, de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasihan ni masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasihan anggaranna iya. Naseng melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi, dakku itu, karena nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Udah, bangun 9 miliar. Rogiki. Seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko ditollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasiasi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, makkeda okko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tama meti hadese. Apa iya tu masigi e wae diona nabitta. Tana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okki tu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa na tai ko mega masigi, de, madodong. Pak, de mi nulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. Dia nama ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de naci masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 1 miliar dina, naojammi dina, katona masigi na. Makanya ke masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, pabbaine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawang te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddesa itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nasabari aro tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre apalagi. Kebbi nasai napoji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nia murusukekko. Kada, ba, urusumui, iya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, ko engka kalolo, apalagi kui pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu aja tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, Nanap de to pernah tette 10 jero. Oh iya, nanap 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada zikir-zikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko zikiri, makkeda paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkeda bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada bikon macurubang ni kana menre mako kamu bicara pano kuallonna. Iya kuallonna macarepa allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai dosana Pak tulian ke jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyana tu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tunrona dosa tama to. Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galacce timu ko idi lai ga dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadai ya tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okki posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake ya roh. Iyana tu nangkarate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka ko tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga, apa engka memang to haddese'na makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada ajuni rianging, maka je ko engka aju nai rianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangngi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo puidi, de rissang apa de rulle dalam, ya, tuli makkeda, kerja turati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada itu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, hampa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tu napassa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda de to gana malasa na mali mulai. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakang ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de misseng alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto kitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tomata o tau pau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru, onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, aga tappa naisseng itu kemana makkana makke. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi, na iya tu engka mui dipaddissengetta tu nengka tau titi-titi tuli mangiri, makkeda mesi aja minrangi. Nappai risseng kada engka siatiang, mesi atu minreng are siatu. Nappai risseng, makko mati tu. Nappai engka meto tu to matappa-tappa proposal. Nappai tala ko boleh kadare siatu benin reka siatu. Nisseng ya, na isseng baru modelnya mi nisseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Itu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi di silalona madde yona, kasi makkutana, amala aga kaminang makessing ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta, kada dena paja naceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi di amala aga kaminang makessing, make Nabi ta, bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iya rumah kerejjing jama. Jadi, iyanatu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke, amal yang paling baik, massidekka. Tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de nasiapa aja na tangnga duina. Iteppu siatu naseng ko masigi de namelo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan, iteppu 5 sebbu, tappa lala matanna naseng. We, 10 sebbu wabberena. Tappa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sebbu na massumbang. De na 10 sebbu. Tau keddi ya tu aja. Jadi, dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, dena marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjai kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattumi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerri didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja de napeseddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatenni mi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia paggurungeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak, iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na, iya tu ndarri napake tauwe. Biasa, Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu idi pakeang Ogi, engka ko tu nala. Iyatu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pakai, tapi aja na tagguru ero, de toga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangoloangengngi paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwaya ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara i tafaul. Kui pabbicara Ogi makkeda sennuangeng. Iya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matai makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennungengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennungeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, ya nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anrewe dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo yako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werra, iyanaro werra, tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De je nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, nanreni 10, te tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Kan makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta, appalanna padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kiama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De'to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalasa ko tilaleng. Ena tiampai baki tangaka manre, angsenna paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalasa ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan. Makkada, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garuang re. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko durian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iyako meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iyako sange sepertiga ise'na wattangnge tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iyako timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iyako engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iyako manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna tai ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iya miko sebelum manre, to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja kong ke buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo, pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de na pitu timpu. Iyana pitu timpu masessai. Ah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dallelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dallelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi ko dena salawa tauwe. Naiya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ero doang na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iyatu ampai makkeda ko de mo abbere masalawa, bere salangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale basarana, assalawani makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuanganna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ete kan aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda ibarat bahkan. Madakkalada itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemma, nibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung, jadi pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napannui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na haddes anu, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalakmu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapalak di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua. Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu teppa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tenai rumah pasti terru-terru. Nah, iya, koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burung. Banyak itu bisa jadi obat. Kega ibacangi Fatihah ka 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi, ibaca ko pura Isya ka 41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan al-ma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mabela tasi'e. No? Pak, eko tasi'e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To. Yang pai ko loki wakka, taloki amani, dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega je mita parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nah, nakakong ke parruqyah maderri tongka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi makkeda ko ambo napaddiri ka iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako de muapala lima ayat terakhir Quran surat Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungi nappa mupinunga sesana mupittikangi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bantu dibacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrunni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddinya, ciddinya jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumanda peka lo poda makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero jumunri lete-lete koro-koro. Kappa na mati itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo, suro mani made, na napahammo. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga, suro mani kada de ko kutu, meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda, bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda, meka tu tabbangi ko baca, kakamo ko tiase ade be manu, kero jumunri lette. Baja pi tetap bang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onrong tinroe. Ko to memang tinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de naganggu ki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana nananna, kasaka memang iyo na yanu lalo, madosa ni. Naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. De gaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana de gaga. Dah, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-care we tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suro maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai pallasa maneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu iya lena. Pak ni abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu madani gak makkeda de metto je gak kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Tu masselfie topa tu ko melabu matanna esso, padahal ya ko melabu matanna esso, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle, matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tuli sidapi itu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Anak ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tano to, tapi ko iya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasa ti aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa paimeng, tappuasa ti siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi iyaro Nabi Musa, makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 onro kere-kere. Cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, dapat makkeda podangi Puammu Musa, la undangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng. To sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele'na, ampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa ya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manre?" Makkeda na tau de na beres ya rupa. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadir." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, iyaro Puangna la Musa, apa makkedai, Puangna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa, To kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue, de nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depi ga punna Musa. Purapi manre punna Musa, napa ko wedding manre? De nieleng nanre, isuromi makkeda, lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe. De nieleng nanre, madde yo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lausi ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddi ape ga Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tenapa tappa ri kate, makkeda Puang Allah Ta'ala, pole ka Musa. Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa le namillau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iyatu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pejabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tapa pangijira mani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pejabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di kota sia sikola, mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkadi podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu, me apa ni atu makkeda supaya mario maga, iya cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya aku mangacara ki si rupa bawang nonro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu, to kasi-asi tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulaweng mokki, tapi aja na to talliweng. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri awsatuha. Sikanja-kanjana lao tengnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make ka to makkokko pak talliwa-liwa. Napita ta malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawatta aja na tapi taladdai. Pak de tu nedi mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere iyaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Makkeda ko mappunnai mopi, berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna, depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai, pahalana. Selama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi ya ko de mappunnai kassara'na, mappunnai appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de itu nakke appala makko bami itu. Tapi namo 5.000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dakka Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiang anggaranna, naseng melo 9 miliar, dakku rogi laddeki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maka tosi dakku itu, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Modang, paung 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim tau kasi-asi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko ditollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun di jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadis. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Ana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona Nabitta siaccore wa bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona Nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa'na tai ko mega masigi, de, madodong. Pak, de mi nulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini, pelihara saja di dalam. Jana maballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, nau jami dina, katona masigina. Makanya ke masigi, kada aja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, Pak, baine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na pabbaine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawa te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja tu, Pak, matanre palana. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, tapi ternyata si Chandri iya he, bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui, iya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. De, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, iko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu aja tama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, Iya tu ko agamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk Pak Bu sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki aja takkada bang astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana Pak tulian ke jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkada astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilaleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga. Apa engka memang to haddese'na makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada ajuni rianging, maka je ko engka aju nai rianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasala, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pidi, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda pajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada itu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, pacende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tuli napessa do cini mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na bali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan. Perbanyak ibadah. Pak, okkomi tu, Pak, Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro, paling makanja tu istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah, gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de nisseng alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko depa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu kan missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru, onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di padi sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri, maka ada mesi aja minrangi. Leppai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are siatu. Leppai risseng. Pakko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin reka siatu. Nisseng ya, na isseng baru modelnya nami risseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga kaminang makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak, nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisi di silalona madde yona, kasi makkutana, amala aga kaminang makessing ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak, nisseng Nabi te kada dena paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, make Nabi ta bersedekahlah. Pak, nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah kerejjing jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tanga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10.000 dan sumbangan, iteppu 5.000 tappalala matanna naseng. We, 10.000 wa berena. Teppa makko tu. Magi na de, tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100.000 na massumbang, de na 10.000. Tau keddi ya tu aja. Jadi, dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro ri makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattu mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi naponrease i anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappai napujja ade na pesa dini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattappi tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbin nas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yoko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng ka namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia pagguruangeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak, iya ko pangeng runtu'i makkeda guru teppo. Nana, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na, iya tu ndarri napake tauwe. Biasa, Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi, engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tagguru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceramang makkedaki, "Oh, labe'ni." Gitu. Jadi iya ko yacceramang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkeda, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana. Puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah, itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram, disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di, 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu, makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura, mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro 9-na Muharram Sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram, isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappecak te to? Iya, mappecak pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara itapaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tapaul, lailiseriwi siddie agaga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu pecak pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda okkiro taggesso, de nokkoro. Itu kan, ini, curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappecak pitung rupa. Tapi idi aja na tappecak pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappecak pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na warra pulu bolotta, 3 kilo, ya bannaro tapecak. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kemana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna pecak pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam Okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idi ka werre. Iyanaro werre. Tapeca. Tapi meki mapeca pitung rupa de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asie mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Engka werre ta sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanre ni 10, te tu de nanulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, de nasiaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asie ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Deto na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de napeca iye. Aja na tapeca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena ti ampai baki tanga ka manre, angsenna paccala. Acara make garupanna, makena bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan. Makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Sange toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garuan re. Iyanatu ampai tomatoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musi lalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iya tu anre normal na sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang na ka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna tomatoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanjana. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre bani buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, Makkeda iya ko manre tauwe, nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna tauwe ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iyami ko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, iyampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda tomatoatta riolo, Pak, bisa sumpang, cocok mato. Toh, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de napitu timpu. Iya napitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi, ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to mello doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ka paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo abbere masalawa, bere sallangi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawat bani makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun-temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa sinung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iya tu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iya tu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung, maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda bar bakal. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemma, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungka i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai to panritae, pahikmai. Tania na hadis anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu ero to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareki paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi idi mani ke kami tapake. Iya, yang penting tenai rumah pasti terru-terru. Nah, ya, rokok minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burem. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu. Moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanya ko curu bawang mi nappa baca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru baca ya kursi, ya selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani, dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe dega. De, ko curu ki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca ya kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli paruqyah. Pak mega jadi te paruqyah makkokkoe nissa mana setangnge. Iya. Mangka paruqyah ne nissa mana setangnge, nasa sisabbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke paruqyah maderri tongka anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi makkeda ko ambo napaddiri gayo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja namolika baca asa alabano ko kurako demo apa lima ayat terakhir Quran surat Taubah, baca okko wae rinunge, warrungi nappa mupinung sesana mupitikangi okko matanna, massuni itu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya bantu dibacangi cicak, ya ko de tapalai, talabani Quran ya tabaca, nappa pura ro tawarrungi ko wae, nappa tapinung, nappa tapitika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja nananu sigetta-getta siba setan, mana aja setan memang sigetta na de mulai. Ya begitu, ciddinya, ciddinya jing, na 10 to de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabbana maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumaddeppe ka lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero ju munri lete-lete koro-koro. Kapan mati itu, Pak? Maka je ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo, suro mani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani kada de ko kutu meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabangi ko baca, kakamu ko tiase ade be manu kero ju munri lette. Baja pi tetap bang, kali kesempatan made. De nalasaiki. Apa iyatu jingnge de nengka nalalai, iya idi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onrong tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa reddasengnga setang-setang bolana, bali bolana kasaka memang iyo na yanu laloi, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Jadi, itu kan. Degaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana degaga. Jadi, ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu ko agama apa angka, itu jingnge de, tetta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi okko tilaleng. Care-carewe tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setang-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak me abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu mendadak apa kada de metto je gaga si sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Itu masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle e matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebetulan macca matematika, macca ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Anak ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tanu to, tapi ko ya babu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 reke-reke. Cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, dapat makkeda podangi Puammu Musa, lawundangi lo manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lo passadiakang maneng. To sogina Bani Israel ro memang panre, panre puangnge, apa makkeda, "Ya to ko engkai puang mu Musa meka mitai, maga modele'na, ampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lawi ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara puangnge. Lawi ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manre?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre punna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo iya engka puakku wenni pemeng manre." Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia taina. Makkedai, miyaro puangna la Musa, apa makkedai, puangna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni, engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa, to kasi-asi kasi, millau anre ko pannasue, de nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depi ga puanna Musa. Purapi manre puanna Musa, napa ko wedding manre? De nieleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." De nieleng nanre, madde iyo nak tau matoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tena pettappa ri kate," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa le na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Engka siasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tapa pangijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siassikolang. Mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya marioi maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni aro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya aku mangacara ki si rupa bawang nonro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu to kasi-asi tu na iyatu to. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Ah, na makko na maridi maneng na lelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je namariga bulawa moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak make ka to makkoko pak taliwa-liwa. Napitata malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nai di mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere jaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tepakanjaki ya. Iya tu, agama itu makomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de natappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Makkeda ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de, itu nakke appala makko bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dah kayak Pak Dena pettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja nana maballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasihan ni masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasihan anggaranna iya. Naseng melo 9 miliar, dakku rogi laddeki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi, dakku ite, ite, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim tau kasi-asi de kasi ga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko ditollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadese. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Tana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona Nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona Nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppe'na te ko mega masigi, de, madodong. Pak, de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini, pelihara saja di dalam. Jangan mau ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de naci masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, nao jami dina, katona masigi na. Makanya ke masigi, kada aja na. Sappani tau kasi-asi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, Pak, baine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai. Wih, laipasiruntu bawang te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, iya ko engka tau itu ijodohkan, nassabari iyaro tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre apalagi. Kebbi nasai napoji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata sicanri iya he, bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Makkeda, melo ko ianu, nia murusukekko. Kada, ba, urusumui. Iya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makanya dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, ko engka kallolo, apalagi Pak baine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, Pak makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu aja tama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada zikir-zikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi iya ko sikkiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko maccuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak. Tulian ka jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tunrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi pattungkakini istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi lai ga dosata. Ya takkada astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okkui posi e yalani getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak napatamai laleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka ko tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga, apa engka memang to haddese'na makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada aju nirianging. Pada aju iriang, maka je kongka aju nairiangi, maccenne-cenne to. Haddesan itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je kongka aju naleppoangi maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, karena itu haddesanna. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pidi, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda kajaturati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, pacende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja natasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji, ciddi menre-menre aja, na ciddi matili-tili babi tu napassa do cini mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na maliwure. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insyaallah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladda tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de misseng alena katulu-tulu ko de naoto. Sega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matada tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di pada sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Leppai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are si atu. Leppai risseng. Makko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai tala ko boleh kadare si atu benin reka si atu. Nah, nisseng ya, mana nisseng baru modelnya nami nisseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Itu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak, nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi di silalona madde yo na kasi makkutana, amala aga kami nama makessing ya Rasulullah, make Nabi ta, pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak, nisseng Nabi ta kada na paja na ceri bainena sosoi. Itu. Pole sisi dia amala aga kami nama makessing, make Nabi ta bersedekahlah. Pak, nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iya rumah keret dini jama. Jadi, iya tu nakkeda tau panre te, kega amala kenna makessing, makkeda sappa i kega kami nama reddi mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de nasiapa aja na tangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Iya ko 10.000 dan sumbangan, iteppu 5.000 tappa lala matanna naseng. We, 10.000 wa berena. Tappa makko tu. Magi na de. Tau sekke iya tu. Massumbang na passani. Iya na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100.000 na massumbang. De na 10.000. Tau kaddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi tomatoatta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je, ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae, muabbeangngi mutaro makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattu mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi naponrease i anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma takko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja ade na peseddini takko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbin nas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yoko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatenni mi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna nadempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia pagguruangeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tagguru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yaccerama makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yaccerama memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana. Puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai 1 lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10-na matu, makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura, mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro 9-na Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi, siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram, mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya pi pabbasara itafaul. Pi pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Iya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengnge iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je. Nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba' namo iyako napisai de'na nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba' de'na namasawe ko de'na mega waena. Nah, iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba' tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja natappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa e, tau de'ni gaga anrena nisuro pasipulung manengngi. Yopo idi mega e, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam, okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werra, iyanaro werra. Tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa, de' sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De' je nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanreni 10, te tu de'na nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iyako memi sokko, iyako sitengnga litere, de'na siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De' nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de' namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta, appalanna padai ko napanrei sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De'to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de' nanre ana'na gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de' nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalasa ko tilaleng. Enati ampai baki tangaka manre, angsenna paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bite ko limang rupani anrewe sigaru tu, engka nalasa ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre, ya. Iyanatu ampai tomatoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iyako meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iyako sengnge sepertiga ise'na wettangnge tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Ya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya, ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Ya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo, pu idi purapi manre, nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanjana. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo, nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mitu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jang pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla ku matanna tai ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makeddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo, pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukuran paggalung manre, de na pitu timpu. Iyana pitu timpu masessai. Ah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na de gaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda de gaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, de gaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, de natabbukka pintunna langi, ko de nassalawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mussalawa. Okkoni napaha tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo massalawa, bere sallangi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawa bani makkeda, e Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria. Anreni, iya matotu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Teka aga tapabbarakkakeng iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa sinung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkang na selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna tiga roda bar bahkan. Wadakkala itu kan begitu. Jadi kan itu. Jadi caranya itu ko to minung itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa yinung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa situ mabbismillah, nappa sinung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai to panritae, pahikmai. Tania na hadis ani, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu ero to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Eh, manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tenai rumah pasti terru-terru. Nah, ya, koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burem. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu. Moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka, atau loki amani, dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curu ki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega je mita parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi itu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke parruqyah maderri tong anakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi, makkeda ko ambo na padiri kayo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinung sesana mupitikang okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran surat At-Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya batu dibacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Quran tabaca, nappa pura ro tawerruni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu sigetta-getta siba setang, enak aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddini, ciddini jing na 10 to de nulle kalai. Makkeda sisebbu jing na de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi naganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, ko engka aju melo tebba na maraja makkeda, itu disarre bulu-buluku kumanda peka, lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero aju munri lete-lete koro-koro. Kappa na mati idi itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawanjo na tau. Na makkiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo, suro mani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu, meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda, bampa bani tona. Wettai jolo tona makkeda, meka tu tabbangi ko baca, ka kamu ko tiase ade memang ko rojo munri lette. Baja pi tatebbang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to memang tinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana nananunna, kasaka memang iyo na yanu laloi, madosani. Ana kata tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. Degaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetangan degaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangi igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-care we tu sessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setangi. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu pada dekat makkeda de metto je ga kasi sele-sele memang ni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang, wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Tu masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. Disidapi dalle e matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga duit. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi ya naronna tano to, tapi ko ya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa pemeng, tappuasa toi siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi, iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi, iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 onro kereke, cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, dapat makkeda, "Podangi Puammu Musa, lawundangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng." Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to kongkai Puammu Musa meka mitai, maga modele, nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa. Ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengkaro atakku molli ka manrewi?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memang dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miro Puang nala Musa, apa makkedai, Puang na Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. Deni eleng. Asa, wah, dena wedding manre patai makkokkoe. Depa, depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? Deni eleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe." Deni eleng nanre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau suku Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddiape ga Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tena pettappa ri kate, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, nasengka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care palena millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Yaitu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tapa panyijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di kota usia sikola. Mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkadi podani kada taruki di pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Ekkoni. Ita jari nyawana tabutta tu. Me apa ni atu makkada supaya mario i maga. Iya cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekkoni ro kota nasibawangi tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya aku mangacara ki si rupa bawang nonro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu, to kasiasi-asitunna iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siaro. Ipassalah. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa manengi. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Ah, namakko na maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je namariga bulaweng mokki, tapi aja na to talliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri awsatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make to makkokko pak talliwa-liwa. Napita tak malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka tonu ku tekkon, engka nuku kemana lala, engka tonu tongkokang ulunna, engka tonu ku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Itu. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawetta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mapunnai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere jaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tepakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga, narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa, depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ku mappunnai mopi, berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna, depa tu mappunnai. Tapi ya ku mabberenni, massidakkanni, de na mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi ya ko de na mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de, itu nakke appala, makko bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dakkai Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasihan ni masigi tabangun, naseng lima ni ustaz. Kasihan anggaranna iya. Naseng melo 9 miliar, dakku rogi laddeki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi, dakku itu, karena nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lo, nasa deka duita ko ditollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tau de. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bani massempajang. Iya, upoko tau kasiasi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok, nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tama mepi hadis. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Karena itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani, nappa no iyatu wae diona Nabitta siaccorai wae bosie. Nakenro-kenroi mitti wae diona Nabitta, okkitu tabbangung masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Iyana tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengngi makanja teppe'na te ko mega masigi, de, madodong. Pak, de mi nulle mabbere jama, elo mabbela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini. Pelihara saja di dalam. Dia mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi sera miliar dina, nau jami dina, katona masigi na. Makanya ga masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak de gaduina, pabbaine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai? Wih, laipasiruntu bawang tai ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddesa itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nasabari aro tauwe na madeceng, bettuanna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre pala. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuanna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui. Ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. De, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, iko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai yoko Sidrap pangko kaliwa solina. Ya, tu aja tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, sampai 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada zikir-zikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko zikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada bikon macurubang ni kana menre bako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak, tulian ke jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyana tu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tunrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkakini istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Iya. Aja mo takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okki posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyana tu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate, rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de na marigaga. Apa engka memang to hadisna makkeda sahabatna Nabitta massikkiri pada ajuni ri anging. Pada ajuni ri anging, maga je ko engka aju nai ri anging. Maccenne-cenne to. Hadisna itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maga je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to hadisna. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yo pede, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda kajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, hampa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu sibawa tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tu napessa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, kita coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda de to gana malasa na mali mulai. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakang ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng sibawa mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de missengngi alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro missengngi alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengngi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengngi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tomata tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru, onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di pada sangat tette nang kata titi-titi tu lima ngiri, maka ada mesi aja minrangi. Nappai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are si atu. Nappai risseng. Makko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare si atu benin kasihan. Nisseng ya mana na isseng baru modelnya mi risseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Itu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisiddi silalona madde yo na kasi makkutana, amala aga kaminang makessing ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nissa Nabitta kan de napaja naceri bainena sossoi. Itu. Ya, pole sisiddi amala aga kaminang makessing, makkeda Nabitta, bersedekahlah. Pak nissa Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iyaro makarejjing jama. Jadi, iyanatu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengnge menahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke, suro massidekka, oh, de nasiapa aja natangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de namelo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan, iteppu 5 sebbu, tappa lala matanna naseng, we, 10 sebbu wabberena. Tappa makko tu. Magi na de, tau sekke ya tu. Massumbang napassani. Iya, nangka panitia ini, panitia masigi ko ka tau manenna makkeda, 100 sebbu na massumbang, de na 10 sebbu. Tau keddi ya tu aja. Jadi, dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de namarigaga loki mabbalanca to. Pak, melli maneng teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu kebiasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi tomatoatta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjai kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Kan nagattung mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerring didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja de napeseddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatenni mi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iya tu. Tapi de nia paggurungeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi engka kessi baca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake ya, tapi aja na tagguru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu, Itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tapuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappamulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 na matu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya pi pabbasara i tafaul. Pi pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddi aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na, yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anrewe de'na nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai de'na nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba de'na namasawe ko de'na mega waena. Nah, iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau de'ni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na werra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werra, iyanaro werra, tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa, de' sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De' je nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asie mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werra ta sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wae nanreni 10, te tu de'na nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, de'na siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De' nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asie ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de' namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, ngakkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Itu na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalasa ko tilaleng. Ena ti ampai baki tangnga ka manre, angsenna paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bite ko limang rupani anre sigaru tu, engka nalasa ko tu. Na pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre. Iyana tu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi nawedding. Pa iya tu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, ka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabbali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna tai ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de na pitu timpu. Iyana pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai to matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dallelena. Jolo-jolo e, ko makkeda degaga dallelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ka paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo bere massalawa, bere sallangi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Makkeda wa pale basa Ara'na, assalawat bani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle'e talengngaewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuangenna, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Teka aga tapabbarakkakeng iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka tomatoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salama, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda ibarat bahkan. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis ani, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Pangka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia rumah pasti terru-terru. Nah, ya, koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbureng. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. No? Yang pai ko loki wakka, taloki amani, dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca ayat kursi itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega je mita parruqyah makkokkoe na nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge nasa sisebbu setang maccuri ya kinro maneng mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke parruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak pada idi makkeda ko ambo napaddiri gayo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molika baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran surat Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinunga sesana mupitikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bantu dibacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrungngi ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mullei. Ya begitu, ciddini, ciddini jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumanda peka lo poda makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero jumunri lete-lete koro-koro. Kappa na mati ini itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa na tattai bawa tau de na poda pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta riolo suro bani made na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga soda bani kada de ko kutu meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabbangi ko baca ka kamu ko tiase ade memang ko rojo munri lette. Baja pita tabbang, aling kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onro tinroe. Ko tommi matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa reddaseng seta-setangi bolana, bali bolana kasaka memang iyo na yanu lalo, madosani. Nakatau makko tanre na bata-bata. Jadi, itu kan. Degaga lasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana degaga. Jadi, ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uku agama ya, Pak, angka itu jingnge de na tatta nonroi kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uku tilalang. Care-care we tu sessa ini Pak benni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu Pak melo menyembah matahari kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo ko nak dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gale. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu ya lena. Pak ni abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu mendadak apa kada de metto je ga kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Masselfie topa tu ko melabu matanna esso, padahal ya ko melabu matanna esso, makanja itu baca, wal laili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengngi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle e matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz e, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Wal laili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tano to, tapi ko iya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mapanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Iya, ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ko 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 onro kereke, cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, dapat makkeda podangi Puammu Musa, lawundangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng. Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele, nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa ya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manre?" Makkeda na tau de na beres ya rupa. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadir." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naunda Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memang dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, miyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. De nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depa, depi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? De nieleng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." De nieleng nanre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pe ga Puang Musa pabballeanni, ha. laoi Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nengka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajangi tauwe. Pede de na tappa ri kate," makkeda Puang Allah Taala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka carepa alena millau anre, mannasu mopi tae millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Taala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Taala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Engka siaseng VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pajabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nengka napassala, me wajar iya ko mappabbotting aja na VIP. Apa pangijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siassikolang, mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya marioi maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro ko nasibawangngi tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko mangacaraki si rupa bawang onrong. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu to kasi-asi tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, mabbulawang maneng. Wih. Pada toko ulawangnge berjalan. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulawang moki, tapi aja na to talliweng. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make ka tau makkokko pak talliwa-liwa. Napitaka malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka tonu ku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka tonya tongkokang ulunna, engka tonu ku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya, ya kong kau lawatta aja na tapi taladai. Pak de itu ne di mapunai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere iyaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga, narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Makkeda ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de, itu nakke appala makko bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dakai Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballola. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna iya? Naseng melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, nasanapa na tongka ustaz podanga bangkerro, daku iye, ya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi daku itu, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na teko sideppena. Modang, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasi-asi de kasi ga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao, nasa dega duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bani massempajang. Iya, upoko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok, nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaan. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tama meti hadis. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Ana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona Nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona Nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tanah sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa'na tai ko mega masigi de, madodong. Pak de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi tercukup. Seperti ini, pelihara saja di dalam. Jangan mau berlolak dah. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, nau jami dina, katona masigi na. Makanya ke masigi, kada kaja na. Sappani tau kasi-asi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, Pak, baine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na pabbaine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawa te ijodohkan pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuangenna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja tu, Pak, matanre palana. Kebbi nasai napuji ko yanu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya, he. Bettuangenna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko yanu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui. Ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makai ko kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, ko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap ko kaliwa solina. Ya, tu aja tama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko gamai mako tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Bara'na matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, Puang dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa na limanna wajujue macarepa iyaro musika. Tapahani? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada bikon macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana Pak tulian ke jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tonrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Appa. Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi mega dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadaini tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisu toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okki posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyana tunang karate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka ko tu rate-rate bami la ilaha illallah la ilaha. Tapi de namarigaga. Apa engka memang to haddese'na makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada aju nirianging. Pada aju nirianging, maka je ko engka aju nairianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de rissang apa de rulle dalam ya, itu lima kali kerja turati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka iya metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada itu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, pacende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu sibawa tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tu napessa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, kita coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na mali mulai. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladda tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de nissengi alena katulu-tulu ko de naoto. Sega tau matinro missengi alena katulu-tulu ko de pa naoto. De gaga moto kitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkototu tau tuoe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahalae makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau papau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di pada sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Nappai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are si atu. Nappai risseng. Pakko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare si atu benin kasihan. Nisseng ya mana na isseng baru modele nami nisseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, makke Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi dia silalona madde yona kasi makkutana, amala aga ke mina makessing ya Rasulullah, makke Nabi ta, pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta kada na paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amal aga kaminang makessing, makke Nabitta bersedekahlah. Pak nisseng Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah kerejjing jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi paccecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan iteppu 5 sebbu tappalala matanna naseng. We, 10 sebbu wa berena. Teppa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sebbu na massumbang, de na 10 sebbu. Tau kan dia tu aja. Jadi, dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to mototta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro ri makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Kan nagattung mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponre awai anunna, naponre ase i gemme'na. Ko passerring didi naponre ase i anunna, didinna, naponre awai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna, koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappai napujja ade na peseddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yoko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te dena menanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurungngero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng ka namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi dena paggurungeng iyaro. Eto, pa aja na, pa iya ko pangeruntu makkeda guru teppo. Nanawa iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa, Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Ya begitu. Jadi, engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang Ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake ya, tapi aja na tagguru ero. De to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iyako labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Gitu. Jadi iyako yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iyako keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai 1 lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 na matu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro 9-na Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkotu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya ku ipabbasa Ara tafaul. Ku ipabbicara Ogi, makkeda sennuangeng. Iya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul." Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kan, ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je. Nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engka na warra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka tau wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam, okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werre, iyanaro werre, tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appecako. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella dua batu, tengnga litere, de siaga. Kamakkiro. Iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modala'na, sehingga isuroi mappeca, cedde modala'na. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kiama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De'to namega, namo na penting engka, iya pekko de nanre anakna gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de napeca iye. Aja na tapeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena ti ampai baki tangaka manre, asenna paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan. Makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre, ya. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iya tu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tu lima nyama pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, ka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Ya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Ya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Ya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna tai ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi, iya miko sebelum manre, to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja kong ke buah-buah, aja natinung, yenaro buah-buah e tanre. Nah, Iyanaro nakkeda tau matoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. Toh, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukuran paggalung manre, de na pitu timpu. Iya na pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu, iya tu anrewe ka barakka na ibutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tau matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na de gaga dalelena. Jolo-jolo e, ko makkeda de gaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, de gaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, de natabbukka pintunna langi ko de nassalawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ka paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mussalawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iya tu ampai makkeda ko de muabbere massalawa, bere salangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale basa Ara'na, assalawat wani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle e talengnga ewe, na wedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya mato tu bettuangenna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Te kan aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ri ranaka. Kan begitu. Iya mato tu paddoangenna, tapi engka to matoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga rode bar makan. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalami ero to. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apalagi di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua. Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tama tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus zikir. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia ro mappasiterru-terru. Nah, iya, ro koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burung. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan al-ma, Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka, taloki amani, dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak, mega ji mita parruqyah makkokkoe na nissamana setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nissamana setangnge, nasa sisabbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke parruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi, makkeda ko ambo napaddiri ka iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinungnge sesana mupitikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya bantu dibacangi cicak, ya ko de tapalai, talabani Korangnge tabaca, nappa pura ro tawarrunni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddinya, ciddinya jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi naganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumanda peka lo poda makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero jumunri lete-lete koro-koro. Kappa na mati di itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa na tattai bawa tau de na podangi, pasti mangaruki. Tawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo suro mani made na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga sona bani kada de ko kutu meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabbangi ko baca, kakamu ko tiase ade memang ko rojo munri lette. Baja pita tabbang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya kidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki naganggu. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampai onro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa reddasengnga seta-setangi bolana, bali bolana nananunna, kasaka memang iyo na yanu laloi, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Jadi, itu kan, de gaga lasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana de gaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka itu jingnge de na tatta nonroi kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tilalang. Care-care we tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setan-setan. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh mana tamu, yo ko nak dare makoko na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu iya lena. Pak ni abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu pada dekat makkeda de metto je ga kasi sele-sele memang ni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi itu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tano to, tapi ko ya Pak Bu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israel, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israel macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bola manre wenni." De, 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 onro kereke, cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, dapat makkeda podangi Puammu Musa, lawundangi lo manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lo passadiakang maneng. Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to kongkai Puammu Musa meka mitai, maga modele nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengkaro atakku molli ka manrewi?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewe ko podangi kaum Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewe Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, melo engka puakku wenni pemeng manre. Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, iyaro puangna La Musa, apa makkedai, puangna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. To kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. De nieleng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depi ga puanna Musa. Purapi manre puanna Musa, napa ko wedding manre? De nieleng nanre, isuromi makkeda, lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobunge, lo manu bali tauwe. De nieleng nanre, madde iyo nak tau matoa. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau suku Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, mape de talao Puang, natajengngi tauwe. Pede de na tena pettappa ri kate, makkeda Puang Allah Ta'ala, pole ka Musa. Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care palena millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Yaitu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja naga VIP. Tapa pajijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di ko tau siassikolang. Mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkadi podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya mario maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni aro kota nasibawangngi tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko mangacaraki si rupa bawang onrong. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu to kasi-asi tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, wah, ulaweng maneng. Wih. Pada toko ulawengnge berjalan. Ih. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulaweng. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulaweng perhiasan. Ah, na makko na maridi maneng na alelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulaweng mokki, tapi aja na to talliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri awsatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make kata makkokko pak talliwa-liwa. Napita tak malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala, engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya to. Iya ko engka ulawetta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere jaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tapakanjaki ya. Iya tu, agama itu makomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga, narekko de natappunnai. Salama tappunnai mopa, depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi, berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna, depa tu mappunnai. Tapi iya ko mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi iya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangan, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini tu pasti dakkai Pak, de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna iya? Naseng melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, naseng nappa na tongka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi, dakku ite, ite, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasi-asi de kasi ga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa deka duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iya, upoko tau kasi-asi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tama meti hadis. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Karena itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona Nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona Nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa'na tai ko mega masigi, de, madodong. Pak, de mi nulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokkoe engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. Seperti ini, pelihara saja di dalam. Dia mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, nau jami dina, katona masigi na. Makanya ke masigi, kada aja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, Pak, de gaduina, Pak, baine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai. Wih, lai pasiruntu bawang tai ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari ero tauwe na madeceng, bettuanna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre palana. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, itu. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuanna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui. Ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, De, makai dong kosokna ko tobangun 10 masigi. Pai, iko engka kallolo, apalagi kui pabbaine, weh, matanre pappalanna iyatu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap ko kaliwa solina. Ya, toko jadi tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, anak 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai mako tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre palanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada bikon macuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya aje matakku makai ka dosana Pak tulian ka jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tunrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi lai ga dosata. Ya takkada astagfirullah mammadainge tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisue toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okki posi e yala ni getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyanatu nangka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga, apa engka memang to haddese'na, makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada ajuni ri anging. Pada ajuni ri anging, maga je ko engka aju nai ri anging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maga je ko engka aju naleppoangngi, maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda kajatu rati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada itu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyama tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, poha pacende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja natasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili bami tu napassa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikiri ki sendiri itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkedai de to gana malasa na bali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladda tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de misseng alena katulu-tulu ko de naoto. Siaga tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkototu tau tuoe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tomata tau kapau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di pada sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri, maka ada mesi aja minrangi. Leppai rissa kada kesatian. Mesi atu minrang are si atu. Leppai rissa. Makko mati itu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai tala ko boleh kadare si atu benin rekasian. Nisseng ya mana nisseng baru modelnya nami nisseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Itu ampai Nabi kan kata makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing, make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi di silalo nama de yona kasi makkutana, amala aga kami nama kasih ya Rasulullah, make Nabi ta pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta kada na paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kami nama kasih, make Nabi ta bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta tahu sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, iya rumah keret dini jama. Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang mareddi mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi pacecerengngi menahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de nasiapa aja na tangaduina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Ya, 10 sebbu dan sumbangan, iteppu 5 sebbu, tappa lala matanna naseng. We, 10 sebbu wa berena. Tappa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sebbu na massumbang. De na 10 sebbu. Tau kaddi ya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de na marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjai kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake massering. Karena gattung mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerri didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja de napeseddinni teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka anak-anak nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbinnas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntu'i te makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatenni mi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng ka namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iya tu. Tapi de nia paggurungeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Yang begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu idi pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tagguru ero, de to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangoloangengngi paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Gitu. Jadi iya ko yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di, 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10-na matu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak. Iyaro 9-na Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram, mappecaki to. Mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya pi pabbasara i tafaul. Pi pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie agaga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng, berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda okkiro taggesso, de nokkoro. Itu kan, ini, curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna mi iyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anrewe dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pui idi megae, ko engkana werre pulu bolotta, 3 kilo, ya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kemana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Eto, iya idi ka werre, iyanaro werre, tapeca. Tapi meki mapeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appecako. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, na masawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, nanreni 10, te tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iyako memi sokko, iyako sitengnga litere, dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji dena marigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, ngakkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Itu na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de napeca iye. Aja na tapeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddesena Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Enati ampai baki tanga ka manre, angsenna paccala. Acara makai garupanna, makanya bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garuan rea. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iyako sange sepertiga isa na wattange tu, engka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iyako timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iyako engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iyako manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo, pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanjana. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo, nappa manre buah. Aja to minung, anre bani buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam purata manre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Massulla-sulla tu matanna tai ko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabi tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah tanre. Nah, iyanaro nakkeda tomatoatta riolo, Pak, bisa sumpang, cocok mato. Toh, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukuran paggalung manre, de na pitu timpu. Iya na pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama e, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dallelena. Jolo-jolo e, ko makkeda degaga dallelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoa riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo bere massalawa, bere salangi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Maka dewa pale basarana, assalawani makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuanna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu kan aga tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Coba idi ko to minung maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga rode bar bahkan. Wadakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Ko meki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalami ro to. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di. Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua. Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ya, bagi tellu ya, Bos. Sikiri. Jadi, idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tennia ro mappasiterru-terru. Nah, iyaro koto minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbureng. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi'e. No? Pak, eko tasi'e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, ya selesai. Magampang. No? Yang pai ko loki wakka, atau loki amani, dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega je mita parruqyah makkokkoe nisseng maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nisseng maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi itu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Ya, nakakong ke parruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamai, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabala. Pak, pada idi, makkeda ko ambo'na paddiri ka iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinung sesana mupittikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bantu dibacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrungngi ko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, mana aja setang memang sigetta na de mullei. Ya begitu, ciddina, ciddina jing, na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jadi naganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumanda peka lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega tu ujung kero, ujung munri, lete-lete koro-koro. Kappa namati idi itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi, nappa natettai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawanjo na tau. Namakiro, iya na tenaka da tau matotta diolo, suro bani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga soda bani, kada de ko kutu, meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkada, bampa bani tona. Wettai jolo tona, makkada, meka tu tabangi ko baja, ka kamu ko tiase ade memang kero jo munri lette. Baja pita tabangi, aling kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Natu nengka tau makkada reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda ijingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkada wa reddaseng seta-setangi bolana, bali bolana nananna, kasaka memang iyo na yanu lalo, madosani. Nakatau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. Degaga lasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana degaga. Jadi, ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama apa angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de nilegga nonroi uko tilalang. Care-care we tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai makkada Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu yalena. Pak mi abadikan. Itu. Jadi kadang-kadang itu pada nggak makkeda de metto je ga kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu aku tanya aku bawang wita nak dare na mustas mega to kacio-cio. Masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yalengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle e matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de. Untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz e, de ga melo ka melli otong na de gaga duit. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kebettuangenna macca matematika, macca, ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro nak tano to, tapi ko ya babu assidakkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasati aserana, ko tulle. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa pemeng, tappuasati siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanre na pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Jadi tu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi, iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israel itu. Jadi, iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bolae manre wenni." De, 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 onro kereke. Cai pa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyonyu Puakku. Macai Nabi Musa, napa makkeda, "Podangi Puammu Musa, la undangi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiakang maneng." Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, pa makkeda, "Ya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele, nampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manre?" Makkeda na tau de na beres ya rupa. Manengka na nasuro ko lo manre puna de tanre. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa, makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo engka Puakku wenni pemeng manre. Passadia memeng dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena." Makkedai, miro Puang nala Musa, apa makkedai, Puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. To kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue. De nialeng. Asa wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depa nepi ga Puanna Musa. Purapi manre Puanna Musa, napa ko wedding manre? Ide nialeng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." Ide nialeng anre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lau si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe. Pede de na tenapa tappa ri kate," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care pale na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Yaitu makkeda to panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kue bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada menemui tamutta. Iya. Pada-pada menemui, de napada ko pajabat mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting aja na VIP. Tapa pangijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajabat de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siassikolang. Mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi. Mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama. Pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya marioi maga. Iya, cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni ro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya aku mangacara ki si rupa bawang nongkrong. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iyatu, to kasi-asi tu na iyatu toni. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammulai mubba siaro. Ipassalah. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, mabbulawang maneng. Wih, pada toko ulawangnge berjalan. Iya, lasa manengi. Iya, deje ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae nattenni berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de maridi. Kasi makkokko he. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je namariga bulawang moki, tapi aja na to talliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na talliwa-liwa. Pak make ka tau makkokko pak talliwa-liwa. Napita ta malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka to nuku tekkonna, engka nuku kemana lala. Engka to nya tongkokang ulunna, engka to nuku lima. Lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Ega. Iya, ega. Jadi, aja di tau pasetangang aja na takkoro. Iya, ya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nai di mapunnai. Aduh. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, makkeda kere iyaro nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gia nasumbangan. Jadi, tepakanjaki ya. Iya tu, agama itu makkomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga, narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ku mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang iko, iko punna depa tu mappunnai. Tapi ya ku mabberenni, massidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi ya ko dena mappunnai kassara'na, mappunnai appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar di tako monro bami ko boleh de, itu nakke appala, makko bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dakka Pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lau Wamparang. Kasihan ni masigi tabangun, nasa lima ni ustaz. Kasihan anggaranna iya. Nasa melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, nasa nappa na tongka ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makanya maga tosi, dakku itu, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na tekko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki. Seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao, nasa deka duita ko de tollo. Itu kan makkiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tau de. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Iya, upoko tau kasiasi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga, bangun ni jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat, maka dauko cocok memang. Seperti ini kan cocok, nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu, Pak, 50 meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tama meti hadis. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Tana itu nonre masigi. Pak, iya tu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona Nabitta siaccorai wa bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona Nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppe'na tai ko mega masigi, de, madodong. Pak, de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Atau masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup. seperti ini. Pelihara saja di dalam. Dia mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 1 miliar dina, nao jami dina, katona masigi na. Makanya ga masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak de gaduina, pabbaine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai? Wih, laipasiruntu bawang te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya, ko engka tau itu ijodohkan, nassabari aro tauwe na madeceng, bettuanna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre pala. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si Chandri iya he, bettuanna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, melo ko ianu, nek murusukekko. Kada, ba, urusumui. Ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. Jadi, makai dong kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, ko engka kalolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pawe makkunrai ko Sidrap pangko kali basolina. Ya, tu aja tama na wette, tama ni di. Hah? Siaga natama wette? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, anak de topa na tette 10 je ro. Oh iya, sampai 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko kamai mako tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri, makkeda paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkeda bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko maccuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak. Tulian ka jili-jili tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tunrona dosa tama to? Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to na, nabagemi. Aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu, jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mu takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timue ko idi mega dosata. Ya takkeda astagfirullah mammadainge tu. Iya. Apa makanya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallalisue toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri na pattareka, okki posi e yala ni getteng la yase. La ilaha ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka ini pake iyaro. Iyana tu nang karate la ilaha illallah. Pak na pertama ilalang. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka ko tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga. Pak engka memang to hadisna makkeda sahabatna Nabitta massikkiri pada ajuni ri anging. Pada ajuni ri anging, maka je ko engka aju nai ri anging, maccenne-cenne to. Hadisna itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyana tu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to hadisna. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo pede, de rissang apa de rulle dalam ya, tuli makkeda kerja turati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka mia metto tu ko manu tau nasaddi manyameng, pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasaddi po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, apa cende-cende, makko mati itu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili babi tu napassa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda de to gana malasa na mali mulai. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladda tau matewe. Pamake Nabitta, "An-naumu akhul maut," iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de nissengi alena katulu-tulu ko de naoto. Sega tau matinro missengi alena katulu-tulu ko de pa naoto. Degaga moto kitu nappa nisseng alena kada katulu-tulu. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu kan missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau papau-pau na itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan maki. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Ada je kongka pada idi. Nah, iya tu kamu di pada sangat tete nang kata titi-titi tu lima ngiri maka ada mesi aja minrangi. Leppai risseng kada kesatian. Mesi atu minreng are si atu. Leppai risseng. Pakko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare si atu benin rekasian. Nisseng ya mana na isseng baru modelnya mi risseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabi tengka tau makkutanya Rasulullah, amala aga ke mina makessing make Nabi te, sholat subuh tepat pada waktunya. Pak nisseng Nabi te kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi di silalona madde yona kasi makkutana, amala aga ke mina makessing ya Rasulullah, make Nabi ta pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu. Pak nisseng Nabi ta kada na paja na ceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amal aga kaminang makessing, maka Nabi ta bersedekahlah. Pak nisseng Nabi ta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah kerejjing jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejjing mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi paccecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangngadu ina. Iteppu siatu naseng ko masigi de namelo ko salai. Ya, 10.000 dan sumbangan iteppu 5.000 tappalala matanna naseng. We, 10.000 wabberena. Teppa makko tu. Magi na de. Tau sekke ya tu. Massumbang na passani. Iya, na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100.000 na massumbang. De na 10.000. Iya, tau kan dia tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de namarigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mi je. Ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengngi, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro makanjai kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattumi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerring didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja ade na peseddini teko tilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbinnas, bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matotu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero yoko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakatennimi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iya tu. Tapi de nya paggurungeng iyaro. Edo, pa aja na, pa iya ko panga runtu makkeda guru teppo. Nana iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake. Ya begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pake ya, tapi aja na tagguru ero. De to ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yacceremmang makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi iya ko yacceremmang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng